Bebon lok, ei jagan olode Murree hoide ei jagan. Ei dol age, indi borof pocche monso. Indi gari tourist tourist. Ei iyot, ei indiyo age dogan, undiyo age dogan oboladi. Thik age, iyan ama gariyan. Ekkunu ekkena breakfast guribong. Ah, beautiful. Te doganno bidire olode ikke dogan age, cold drinks-o age, indi fridge tridge age, undi toilet age, banot banan. Ei restaurant-o bidiredi ikke de ai. Te baredi do puro hobar nei. Thik age. Te bujje ekkunu bhat hebong, ei se bujine puro pijedi puro scenery, dol dol scenery hobar nei. Te tomare do update di no parongor bebon lok, ganor update, hintu se so in the meantime, boro boro iyot. Ei ecche bel nasta her, sa har, breakfast her. Scenery. Ei sob scenery. Tui bana mor duniye, goda jonom tore suge rage. Tui Aha, bebon lok, hodok dol dol puro mide mide puro buyer Chakma gan suno jatte se somot Miyer Palong sunode sunode ekkunu ei je so borof. Ekkana undi dol scenery age siyot se jiloi. Ei ye jer jer. E mobile bo. Teni waterfall, pani potte potte borof ucche, ei so indi urinei. Icche badu first time borof degana, ajar oye, aro dole oye. So hikke dol puro hobar nei, puro view sangadik dol. Indiyo dol. Indiyo so puro hobar dol nei, sangadik dol puro. First, dor, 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 jari dor. Ei, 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 goromor video. Gumboot hire gocche temporary 100 tenga, ek jora 100. Uyo taro di jora 200. Te iyen olode parking an, Rohtang Pass o parking. Thik age. Iccho so hele bere oi. Ma, iye so, te ikkunu first time icche te borof sa icche. Rohtang Pass, Himachal Pradesh. Manali tun Rohtang Pass olode 48 kilometer, iye so, te enjoy gorer. Te tomattun jani somoy pele, sujug pele, tumiyo iccho bujo. Iye borof, borof. Aro indi jabong ikkunu ami, indi ugure udi ongodi. Thik age. Iyan view. Ei mobile ujar. Indi. Bettun icche. Bebon lok. Sobel ikkunu he sangadik gurinei dol. Icche hi oye hijeni mor mada pagar ekkana. Pani hiyong, ekkunu enuju bujim. Open ground so puro sero hittedi 360 sangadik. Pani hiyong, umule tedoyor mane chocolate ekko hiyong. Moja puribo. Mada pagar loi sunglass anyo. Icche hi oye hijeni debeda. Mogoda. Ekka maaf goccho mui mogoda hongor. Indi bol bocche. Manye Mount Everest-ot hinguri jan hijeni. Ar mui do ene trek gocchong, trekking gorong, icche hi oye pare na bajo dene sikke oye hijeni. Mo mukko hijecche de sok soman didi. Ei sok soman ui icchung mui henan tar. Bol bocche belok sangadik gurinei. Hobar nei, jai hok. Tomare hong mui 2010-ot icchonge. 27 tarigot July majot sekkene joro din bari jidon icchong mui, he. Ta bari jidon ene ekka ekka guri dekkong idu borof. Te bus-gun age, bus-gun jar bile rejjot ar. Te icche tumi do hobor po mor balukko mane video agon mui borot bere angon. Te icche aro icchong mui mane borof sa. Icche actually mo bhai ni ore. Te first time mui Manali silung. Mo jibo February teyo Manali borof siye. Te icche mo bhai ni bo teyo icche mane hi hoide Manali borof solo de ai. Te Chakma mile morot do balukko agon mane sagori goron, Bijung na seke degong Delhi down. Somoy pele icchu mane economical. Jani hon no pode hinguri mane sotta guri ja pore mui tomare hoi dim mane. Sotta guri tumi lui pai mane. Thik age? Bus-oi ja puribo, idu Himachalot mane idu train-oi je bus-oi ja puribo. Ei so view-an sangadik gurinei dol. Tui bana mor duniye, goda jonom tore suge rage. Tui bana mor bana. Bebon lok 360 degree view, so, so, so. 360 degree views, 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 360 degree. Ekdom huroli sanye lager, huroli sanye. Hap, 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 hap guri mane. Bebon lok, mui olonge mane ekkena bagi tourist eleo Ekka helang helang jaga gom pang mane, ei so mo pijedi hiye jon nei. Bana undi mo baini bo age hara hiler, he? Te indi so sero hittedi hono jon nei mane. Indi aro ekjon icchon mane ta motorcycle udi jon. Aro nei ar mane durot durot agon bekkun. Ei sekkene gom lagede amar helang helang gurinei.